¿Por qué hay tantos hombres en España, hombres españoles, con esposas y novias latinas? Usted ve un porcentaje de hombres españoles, usted le pregunta o se da cuenta que la pareja es una mujer latina, venezolana, colombiana, ecuatoriana, cubana, hondureña, de Argentina, puertorriqueña, bueno, de diferentes nacionalidades de Latinoamérica. Pero ¿sabe por qué? Por el feminismo que hay en Europa, por los derechos tan fuertes que hay hoy día en contra del hombre, por las denuncias falsas que he escuchado que muchas damas le hacen a los hombres españoles, porque tú ya no puedes como hombre halagar la belleza de una mujer. De pronto un hombre no le puede decir a una dama como estás de guapa o como estás de bonita, porque con eso ya tienes para tener un problema y te puedan meter una demanda. O sea que tener una novia o una esposa a largo plazo española es una bomba de tiempo aquí en España. Mire, he visto muchos videos de hombres reclamando la patria potestad de sus hijos, y por las leyes y los derechos tan fuertes que hay en contra del hombre no han podido, o por denuncias falsas que le hacen a los hombres. Es injusto muchas veces. Mire, en todas partes hay feminismo. En Latinoamérica hay feminismo, en Colombia hay feminismo, y hay derechos a favor de las mujeres, claro, pero también hay derechos a favor del hombre. Hay muchos hombres en Latinoamérica que tienen la patria potestad de sus hijos, como mi hermano tiene la patria potestad de su hijo, porque hay derechos a favor del hombre y también hay derechos a favor y en contra de la mujer. Entonces diría yo que por eso hay tanto hombre español con esposas o novias latinas, y también hay mucha mujer española que está sola por ese mismo motivo, por el feminismo que hay hoy día, diría yo. Bueno, mi humilde opinión el día de hoy. Dios les bendiga.